Jadi saya mau bawa firman warisan rohani orang percaya. Ini renungan Hari Malaysia khusus, bukan hanya untuk orang Malaysia. Ingat, orang yang dari Indonesia atau dari luar dari Indonesia yang kerja di Malaysia, belajar di Malaysia, saudara boleh lama-lama saudara pun sudah serap dengan budaya di sini, sudah juga mula berpikir sedikit seperti orang di sini. So, saudara juga perlu mengenal warisan rohani kamu sebagai orang percaya. Atau kamu dari Indonesia, mungkin ada sesuatu yang saudara tidak suka. Saudara tidak suka perubahan presiden baru, saudara. Saya tidak tahu. Saya hanya cakap, tanya saja soalan. Saya tidak cakap ada orang di sini tidak suka. Mungkin ada orang pikir, lalu kenapa tidak yang sama begitu? Kenapa tidak terus Pak Jokowi saja? Nah, saudara, seorang pemimpin tidak kekal selama-lamanya. Tuhan kita kekal selama-lamanya. Cara yang untuk hidup adalah mengenal warisan rohani. Pola pemikiran yang benar. Baru saudara akan aman. Dan baru saudara hidup tenang. Haleluya. Sungguh pun saudara punya suami tidak perfect. Tapi kau selalu melihat Tuhan yang perfect. Amin saudara. Banyak orang menikah mencari seorang pria yang perfect. Kasihan tak ada pria yang perfect di bumi ini. Minta maaf. Termasuk orang yang sedang cakap ini pun tidak perfect. Amin. So, kalau tak percaya, tanya istri saya. Dia punya cerita panjang, saudaraku. Kalau kau cakap dengan dia. Tak ada pria yang perfect. Amin. Hanya satu pria yang sejati. Yaitu Yesus Kristus di surga itu. Amin. Jadi belajar warisan yang kau ada di dalam dia. Saudara akan hidup lain. Bebas, berkemenangan. Kita baca firman dari Yosua pasal 5 renungan ayat 1 sampai 15. Tapi saya akan petik beberapa ayat. Saya mula dengan ayat 13. Inilah titik kemenangan untuk Yosua. Apa yang menyebabkan dia menang? Apa yang memungkinkan saudara menang? Dimanapun, bila ada kekangan, kekurangan dan sebagainya. Ketika Yosua dekat Yeriko, ia melayangkan pandangnya, dilihatnya, seorang laki-laki berdiri di depannya dengan pedang terhunus di tangannya. Yosua mendekatinya dan bertanya kepadanya, kawankah engkau atau lawan? Kau di pihak kami atau di pihak orang musuh kami? Siapa musuh? Penduduk di kota Yeriko itu musuh. Orang Israel sekarang di luar kota Yeriko, mereka mau serang. Malam sebelum perang itu Yosua punya saat teduh dengan Tuhan. Dia pergi dekat dengan kota Yeriko. Dia pandang kota itu dengan tembok yang sangat tebal. Dia pikir, how are we going to take these walls down? Macam mana kita mau kasih roboh kota ini dan menang? Waktu itu dia lihat ada seorang yang dengan pedang terhunus berdiri di sana. Dia pikir, ini beda ini lelaki ini. Kenapa dia lain dari yang lain? Dia tanya, kamu untuk kami kawan atau kamu lawan? Apa jawaban orang dengan pedang terhunus itu? Jawabnya, bukan, tetapi akulah panglima bala tentera Tuhan. Sekarang aku datang. Lalu sujudlah Yosua dengan mukanya ke tanah, menyembah dan berkata kepadanya, apakah yang akan dikatakan Tuanku kepada hambanya ini? So dia cakap, no, saya bukan untuk kamu, ataupun untuk lawan atau untuk musuh. Saya bukan untuk pihak lawan atau pihak musuh. Di Malaysia ada beberapa parti politik lah yang banyak yang kita tahu. Parti Pakatan Harapan, Barisan Nasional, PAS dan juga Parti Perikatan. So, kalaulah parti-parti ini pergi untuk bertanding dalam pilihan raya dan salah seorang pemimpin jumpa dengan Tuhan dan tanya, Tuhan, kau undi siapa? Kau undi siapa Tuhan? Jokowi kah Prabowo? Kau undi siapa Tuhan? Kira-kira Tuhan jawab apa saudara? Tuhan jawab apa? Tuhan, kau undi siapa? PH kah BN Tuhan? Tuhan undi siapa? Dan Tuhan cakap, tidak ada lah. Aku tidak pilih siapa-siapa. Tahu kenapa? Dia cakap, bukan. Aku bukan untuk kamu atau bukan untuk lawan. Lawan ataupun kawan, tidak. Kenapa dia cakap begitu? Apa Tuhan tidak peduli? Kenapa dia jawab begitu? Sebab kita melihat Tuhan dalam konteks yang sangat kecil.
2 parti, 2 presiden, 2 orang. Saya pikir siapa Tuhan akan berpihak? Kan kau berdoa, Tuhan, aku hanya pakai motosikal, sepeda motor. Mau hujan Tuhan, saya mau bawa girlfriend untuk dating. Tolong, mohon jangan hujan Tuhan. Tapi petani di sana berdoa, Tuhan, musim kemarau, kirim hujan. Kira-kira Tuhan dengar doa siapa, saudara? Tuhan dengar doa siapa? Petani. Lagi? Yang naik sepeda motor, Tuhan, kirim, jangan kasih hujan. Nanti basah, perfume-nya hilang Tuhan. Tuhan, tolong. Kau ingat Tuhan pikir dengar doa siapa? Bingung jadi Tuhan pun, saudara. Tuhan jawab doa siapa? Dengar sini. Tuhan tak boleh dilihat dalam konteks kecil ekonomi kita. Dalam konteks kecil kekurangan kita. Dalam konteks kecil kekangan kita. Paham, saudara? Tuhan berada di sana bukan untuk memilih pihak mana, tapi Tuhan ada di sana untuk mengambil alih. Paham, saudara? Dia tidak datang ke sana untuk memilih pihak mana. Dia datang di sana untuk ambil alih, untuk kemuliaan Tuhan. Perkara lebih besar dari matamu dan mata saya boleh paham dan mengerti. Amin. So, saudara mesti tahu cara Tuhan adalah besar, saudaraku, dan hatinya dan rencananya yang luar biasa besar. Tidak boleh kita cuba masukkan program kita di dalam rencana Dia itu. Nah, akhirnya Tuhan bilang begini, apa yang saya harus buat? Dan sama-sama jemaat baca 1, 2, 3. Dan panglima bala tentera Tuhan itu berkata kepada Yosua, tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat engkau berdiri itu kudus. Dan Yosua berbuat demikian. Yosua sadar orang yang saya cakap ini bukan biasa-biasa. Orang biasa. Dia adalah Tuhan. Jadi dia tahu Tuhan berkata, tempat kamu berdiri ini kudus. Saya ada rencana lebih besar daripada berpihak kepada kamu atau berpihak kepada kamu. Karena saya mau bawa rancangan yang lebih besar. Mungkin kamu berdoa pagi ini supaya kamu yang menang, bukan orang itu. Musuh kamu yang menang. Tapi Tuhan cakap dengan kamu, hey, kenapa kau pandang Tuhan dalam konteks yang kecil? Saya mau buat sesuatu yang jauh lebih besar yang matamu belum pernah perhati dan mengerti. Jadi, kita lihat. Kalau Tuhan membawa sesuatu transformasi dalam hati saudara, Tuhan selalu bermula dengan masa yang penting. Masa itu penting. Masa bila transformasi, perubahan itu terjadi. Selalunya perubahan itu terjadi dengan kita dulu. Jangan cakap, Tuhan tukar suami saya, tukar istri saya, tukar boyfriend saya. Kamu? Bila mau tukar? Jadi saya berhenti berdoa, Tuhan tukar istri saya. Saya tanya, apa yang saya harus tukar? Apa yang saya harus tukar? Sebab susah mau tukar orang tahu. Hanya Roh Kudus yang boleh tukar orang. You jangan coba pandai-pandai mau tukar you punya suami, boyfriend, your girlfriend. Itu kerja Tuhan. Kalau saudara coba kerjain kerja Tuhan, saudara nanti akan jadi stres tahu. Karena hanya Tuhan yang boleh buat kerja Tuhan. Yang setuju kata amin? So, mana itu kerja Tuhan? Tukar suami kau itu kerja kamu? Bukan. Kerja Tuhan. Siapa Tuhan? Roh Kudus. Dia yang bisa tukar. So, tenang dong. Cari apa yang kamu mesti tukar dulu. Tukar bos saya Tuhan. Tukar dia. Jadikan dia lebih lembut. Jadikan dia lebih baik Tuhan. Kita kapan? Bila saudara? Ada masanya. Kita lihat bagaimana Tuhan bermula. Ketika semua orang Amori di sebelah barat sungai Yordan dan semua raja orang Kanaan di tepi laut mendengar bahawa Tuhan telah mengeringkan air sungai Yordan di depan orang Israel sampai mereka dapat menyeberang, tawarlah hati mereka dan hilanglah semangat mereka menghadapi orang Israel. Nah, sekarang ini perang pertama mereka mau mengambil kota Yeriko setelah masuk ke tanah perjanjian. First war. Dan orang-orang di kota Yeriko sudah mula menggeletar kerana mereka mendengar bahwa orang Israel pernah menyeberang sungai Yordan
dan sungai Yordan jadi kering. Mereka mendengar, mereka pernah menyeberang Laut Merah. Laut Merah terbelah dua. Siapakah orang-orang ini? Sekarang mereka di luar kota kita. Semua orang menggeletar. Semua orang sudah takut. Saudara tahu, inilah masa untuk serang mereka, betul? Bila musuh menggeletar, saudaraku, ketakutan, itulah masa kau mati. Sebab mereka semua tidak boleh pikir dengan baik karena takut. Nah, coba tengok apa Tuhan cakap. Pada waktu itu. Bila? Waktu apa? Bila musuh gementar, saudaraku. Lutut-lutut mereka sedang berketuk-ketukan, saudaraku. Mereka takut. Orang penakut tidak boleh pikir dengan jelas, tahu. Sebab dia fikir, mati kami. Apa kami mau buat ni? Ada senjata apa? Kau ada senjata apa? Bom apa kau ada? Mana dia orang boleh pikir? Dia pikir tentang diri dia. Inilah waktu untuk serang musuh. Orang Israel pikir begini, itu musuh kita. Ini waktu kena serang. Mereka mesti ditukar. Tapi kau tengok apa Tuhan cakap. Pada waktu itu, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, buatlah pisau dari batu dan sunatlah lagi orang Israel itu untuk kedua kalinya. Sekali sudah kena sunat dah kali. Parah apa ini kalau dua kali sunat? Bukan. Saudara, ada angkatan yang pertama disunat, ada yang banyak memberontak sudah mati. Sekarang Tuhan angkat angkatan yang kedua yang masuk ke tanah perjanjian. Yang angkatan pertama yang memberontak semua sudah mati, belum masuk tanah perjanjian. Sekarang yang baru masuk, mereka lah yang belum disunat. Dan Tuhan cakap, kamu mau kasih kalah musuh. Are you ready, boys? Yes, kami sudah siap. Ambil itu perisai dengan pedang. Musuh dengar itu bunyi perisai dan pedang, saudaraku. Diketuk bersama musuh lagi, saudaraku. Ada yang sudah terkencing, saudaraku. Wow. Siap. Kami sudah serang. Semua sudah pakai, saudaraku, cat. Kasih takut musuh. Mampus kamu. Sungai kami keringkan. Laut kami keringkan. Hari ini kamu pun kami keringkan dari bumi ini. Dan tiba-tiba Tuhan cakap, guys, tunggu dulu. Jangan kau orang mau tukar musuh, Pak. Dia bilang kamu yang kena tukar dulu. Apa itu Tuhan? Yosua, buatlah pisau daripada batu. Dan sunatlah semua tenteramu itu. Saudara tahukah itu sains sunat itu? Tahukah itu ilmu sunat, saudaraku? Sunat pula. Tahukah saudaraku? Bila seorang lelaki disunat, dia tidak boleh sembuh sekurang-kurangnya 6 minggu. 6 minggu dia tidak boleh keluar untuk berperang, beraksi, atau buat apa-apa, saudara, tidak boleh. Ini bukan anak kecil yang disunat. Masa terbaik untuk sunat adalah waktu anak itu kecil. Dan pada waktu itulah proses kesembuhan, pembekuan darah sangat cepat. Tapi kalau disunat orang dewasa, proses kesembuhannya, sebelum saya bawa khotbah ini, saya baca beberapa artikel tentang sunat, saudaraku. So, saya tidak mau sembarang cakap, tahu. Nah, saya tidak mau cakap macam saya tahu apa itu artinya sunat. Nah, 6 minggu kau tidak boleh beraksi, saudaraku. 6 minggu kamu tadi macam mana, saudaraku? Perisai sudah siap, pedang terunus. Mau lawan kau orang. Mari lawan kau orang. Macam itu. Mari lawan. Tong. Mari. Sekarang, saudaraku, jalan macam ini dengan sarung dia, saudaraku. Mana ada celana pendek dulu? Tidak ada lah. Dengan sarung dia jalan. Kalaulah musuh tahu semua tentera sudah sunat, 6 minggu tak sembuh, malam itu dia sudah tahu dia orang ini sudah kena sunat. Musuh sudah bangkit dan kasih bunuh dia orang, saudara.
Kenapa? Macam mana mereka mau lawan? Hey! Tak tahu macam mana mereka mau lawan. Bukan sarung macam ini. Hey! You baca Alkitab, you ada tanya soalan kah saudara? You baca Bible, mesti tanya soalan. Apa? Time. This is the best time to attack tau. Semua ayat 1 bilang musuh gementar. Mereka dengar sungai Yordan kering, laut merah kering. Apa sungai dan laut boleh kering? Ini manusia apa ini? Ini makhluk apa ini yang boleh kasih laut dengan sungai kering sehingga mereka boleh menyeberang? Wow, mereka takut. Inilah masanya. Tapi Tuhan cakap, kau mau tukar musuh? No, you mesti tukar dulu. Mau tukar suami you? You lah yang tukar dulu. Tuhan, ini kan masa terbaik. Apalagi dalam beberapa bulan Christmas. Biarlah dia bertobat supaya kadoku besar Tuhan. Oh, kamu tukar suami kau? Oh, really? Kamu tukar istri kau? Betulkah? Apa waras pemikiran saudara? Saudara, no. Kau tengok cara Tuhan. Tuhan cakap, kau orang tukar dulu. Kenapa sunat, saudara? Saudara, sunat itu adalah warisan rohani mereka. Dalam Tuhan menjadi umat perjanjian Allah. Hanya sunat yang menentukan bahwa mereka adalah umat perjanjian yang sudah menjadi satu dengan Tuhan. Sebab itu, tapi hari ini kita tidak, sebagai orang Kristen, kita tidak mengamalkan amalan sunat ini. Kerana apa saudaraku? Kecuali ada orang tertentu yang mengamalkan sunat itu, tapi Kristen tidak buat. Kenapa? Kerana dalam Roma pasal 2 ayat 9 berkata, ada sunat. Sunat itu bukan sunat yang daging kulitnya disunat, tetapi hatinya disunat. Berarti pembaruan itu hatinya. Bukan seperti perjanjian lama di mana kulit seorang lelaki, kemaluannya itu dipotong sebagai tanda perjanjian. Dan orang itu menjadi orang umat perjanjian Allah. Dan dia akan diberkati Tuhan. Siapa yang Tuhan tukar dulu? Dia tidak tukar musuh. Tahu macam mana tukar musuh? Ini waktunya, musuh sudah takut. Serang, no. Tuhan cakap, bukan sekarang. Kamu tukar dulu. You tukar dulu. Saudara. Kita yang orang Malaysia semua di sini. Kita semua hidup dalam negara. Kita bersyukur untuk negara kita, tahu. Dan ada beberapa hal kita tak boleh tukar lah. Kita lah yang mesti tukar. Kita yang mesti tukar. So, macam ada orang macam saya tahu apa yang saya cakap itu masuk dalam YouTube. Saya mau kasih tahu. Ini adalah kemenangan untuk orang percaya bila hidup atas dasar firman Tuhan. Kita akan mengasihi negara kita. Kita akan hormat pemimpin kita. Kita akan menjadi rakyat yang hidup dan mempromosikan kedamaian, bukan peperangan, bukan kebencian. Kenapa? Yang dengar khotbah, yang sedang meneliti khotbah saya dalam YouTube, kenapa kita orang Kristen tidak mau punya rasa dendam, benci, kerana ketika sesuatu kebebasan tidak diberi, kekangan ditaruh di atas kita. Kenapa? Sebab kita tidak hidup berdasarkan semua kekurangan dan kekangan yang ditaruh. Kita hidup atas dasar warisan rohani kita. Kita mesti tukar dulu, saudara. Contoh. Macam saya orang Malaysia. Orang India. Ada beberapa keistimewaan yang saya tidak dapat. Sebagai berbanding dengan seorang yang disebut sebagai bumi putra. Seperti kalau seorang bumi putra beli rumah, dia ada diskaun mungkin 15%. Saya orang Malaysia, bukan bumi putra. Saya nol, tidak ada apa-apa diskaun. Nah, inilah apa yang kita panggil kontrak sosial. Yang sudah dipersetujui oleh bapa-bapa kemerdekaan kita dulu-dulu. Sekarang, saya mau tukar pemimpin saya semua. Saya tak syok. Saya tidak diberi diskaun. Kenapa? Aku orang Malaysia tahu. You tak suka aku kena aku orang India? Apa ni?
Apa ni? Kerana saya orang India, kerana saya orang Cina, Chinese, saya tidak dapat diskaun. Korang dapat diskaun. Inikah cara hidup? Ini bukan cara anak Tuhan pikir. Saya mesti tukar dululah. Macam mana saya tukar? Saya adalah anak perjanjian dalam Tuhan Yesus. Aku diberkati di dalam Tuhan. Bukan sekadar masuk hari Minggu dipimpin pemimpin pujian. Aku diberkati. Itu omong-omong kosong bah itu. Cakap aku diberkati. Aku dilimpahi. Karena Allah sanggup untuk menyediakan. Tak cukup renjis-renjis. Pakai saudaraku. Pakai itu pipe bomba saudaraku. Aku diberkati. Aku dilimpahi. Itu omong-omong kosong tak cukup. Aku sudah pun diberkati dalam Tuhan Yesus. Karena aku adalah anak perjanjian. Hatiku sudah disunat di dalam Tuhan. Tuhan melihat aku sebagai umat perjanjian. Kemenangan mereka untuk tewaskan musuh senang saudara. Tetapi masa itu yang Allah beri untuk mereka sembuh daripada sunat mereka adalah masa di mana Allah tukar persepsi siapa mereka. Dan berdiri berkata, terima kasih Tuhan. Sekarang aku menang lebih daripada tadi. Kerana aku maju sebagai umat perjanjian. So, saya buat keputusan. Lama sudah saya buat keputusan. Puji Tuhan untuk orang yang Bumi Putra diberi semua keistimewaan. Itu adalah apa yang dipersetujui. Saya tidak boleh tukar-tukar apa yang dipersetujui oleh bapa-bapa kemerdekaan kita dulu. Tugas saya sebagai anak Tuhan di negara ini, aku bayangkan tukar. Sini. Saudara pikir ini hanya di negara Malaysia? Tunggu dulu kau pergi Amerika. Mereka pakai sistem lain. Affirmative action, iaitu hanya kaum minoritas dibagi keistimewaan banyak. Di sini lain. Walau bagaimanapun, sistem itu masih dipraktikkan di sana juga. Sebab itu saya bilang, jangan orang pikir, kalau hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri kami. Kami mau tukar kerakyatan. Kenapa kau mau tukar kerakyatan? Paulus berkata dalam Filipi 3:20, kerakyatan kita adalah di surga. Kamu mungkin ada pasport Indonesia, pasport Malaysia. Tapi kamu ada satu pasport yang sudah dicop. Dan cop itu ada nama YESUS. Kamu boleh masuk ke surga karena itu. Dan kerakyatan seperti itu jauh lebih luar biasa daripada kerakyatan negara mana-mana pun. Syukur untuk kerakyatan negara kita. Tapi yang di surga itu jauh lebih luar biasa. Ada amin saudara? Banyak punya kekangan ada di dalam negara di mana saudara hidup. Kau mungkin tidak suka macam mereka tidak suka orang di sebalik tembok itu saudaraku, orang Kanaan itu. Orang yang musuh mereka, yang tidak takut sama Tuhan. Tuhan bilang, no, your time kamu. Masa kamu dia harus ditransformasi. Sama saudaraku. Ingatkah ketika Daud pergi berperang dengan Goliat? Ingat? Kenapa 40 hari, saudaraku, tentera Israel tidak boleh lawan satu tentera Goliat itu. 9 kaki tinggi. Mereka tengok dia, 9 kaki, takut sudah semua. Tapi datang Daud. Daud disuruh bapaknya bawa makanan untuk abangnya. Dia hanya food panda saja hari itu, saudara. Dia hanya food panda saja. Dia hanya grab food saja, saudaraku. Dia bawa, saudaraku, keju, makanan untuk abang-abangnya. Dan dia dengar bahwa musuh Israel, Goliat, sedang menghardik, mengolok-olok tentera. Dia bilang, kau semua, orang Israel, pengecut. Keluar kalau kau berani. Keluar kau berani. 40 hari tak ada satu orang berani keluar. Tiba-tiba datang Daud, dia dengar apa? Berani orang ini mencabar tentera Tuhan, dia bilang begitu. Dan kemudian saudaraku, dia sudah siap. Dia tidak menghunus pedang dia. Dia bukan tentera lah. Dia gembala. Dia hanya tahu saudaraku pakai lastik saja saudara untuk lawan. Dia cari 5 batu saudara. Dan dia sudah siap. Dia berkata, siapa? Ini
Orang Filistin yang tidak bersunat. Macam mana dia tahu dia tak bersunat? Macam mana dia tahu? Ketika dia mengutip batu-batu itu, siapakah ini? Orang Israel, orang Filistin. Yang tak bersunat. Kau fikir dia buat macam itu? Tolong sikitlah, saudara. Mari pinjam itu payung sekejap. Saya punya pembantu pun tidak boleh konsentrate, saudara. Lihat sini. Abang-abang Daud semua lebih kurang 3 orang. Jadi tentera tak berani keluar. Dia orang pun sudah disunat, tapi tidak berani. Filistin belum disunat. Daud tahu. Macam mana dia tahu? Apa rahsia dia tahu, saudaraku? Ketika dia memungut batu, tidaklah. Korang ni macam-macam lah korang ni. Aduh. Dia tahu sebab hanya orang yang takut sama Tuhan, yang dikenal sebagai umat perjanjian itu yang sudah disunat. Kamu sudah disunat. Kenapa? Dalam hati. Kamu anak Tuhan. Jadi, abang-abang Daud juga sudah disunat. Tentera Israel sudah disunat. Tak perlu pergi checking-checking semua. Sudah disunat. Tapi mereka gementar. Daud mungkin 16 tahun. Tampil ke depan bilang, "Hei kamu orang Filistin yang tadi sunat. Berani kamu mencabar tentera Tuhan." Itu kenapa? Ini macam payung lah, saudara. Kalau hujan lebat di luar, you boleh pegang payung dan lari. Aduh mak hujan mak, aduh mak hujan. Pernah kau tengok orang macam itu kan? Pernah tengok orang? Saya sudah hidup lama di bumi ini. Lebih kurang 41 tahun yang lamanya. Saya belum pernah tengok orang macam, mak hujan. Aduh, cepat lari. Kalau saya nampak orang macam itu, kau gila ke apa? Bukalah itu payung. Ada payung tidak pakai payung. Betul tak betul? Kenapa you orang ketawa? Sebab itu kerja orang bodoh, saudara. Kerja orang gila. Ada payung lah. Mak usah. Tak boleh nampak. Tak boleh nampak kepala otak. Tak boleh nampak. You ada berkat tidak pakai berkat. Seperti itulah banyak anak Tuhan. 3 orang abang Daud dan laskar Israel yang besar, mereka semua ada payung. Tidak buka itu payung, saudaraku. Ketika kau percaya kamu adalah umat perjanjian dan kamu berjalan di bawah payung itu, hujan tidak akan sentuh. Ada sikit-sikit lah, tapi ada sikit-sikit. Tapi hujan tidak akan membasahi baju, betulkah? Tapi saudaraku, ketika kau tidak percaya dengan payung itu, aku bilang, ma hujan. Ma hujan, apa panggil mama kau tu? Oh, hujan, ma. Tapi saudaraku, ketika kau percaya, aku ada payung. Bodoh ni aku. Dan kau mula, saudaraku, masuk ke dalam bawah payung itu. Wow, payung itu melindungi kamu karena kamu sekarang berada di bawah payung. Itu artinya berada dan hidup di bawah perjanjian. Menjadi umat perjanjian. Saya tukar dulu. Jangan minta negara tukar, pemimpin itu tukar. Ini tidak adil, itu tidak. Saudara. Negara manapun akan ada isu seperti ini. Tapi saya mesti sadar. Warisan rohani saya. Di dalam Tuhan. Bahwa sekarang saya mau hidup begini. Tapi saya takut begini, saudara. Banyak anak Tuhan hidup begini. Ada payung. Kenapa bosku macam ini? Tak tahulah. Kenapa negara kita macam ini? Kenapa? Saya tak dapat diskaun bila beli rumah. Mau masuk universiti, tak ada keistimewaan. Halo. Kenapa ini? Tukar ini negara. Tukar dalam pilihan raya depan kita tu. Itu siapa yang cakap macam ini? Siapa yang cakap macam ini? Adalah orang-orang yang tidak tahu bahawa dia memiliki warisan rohani sebagai umat perjanjian Allah yang di bawah perjanjian Allah. Bukan sekadar sunat untuk sunat, tapi sunat itu, kalaupun sunat itu di dalam kulit, fizikal, tapi lebih itu sunat di hati, di mana kita sudah berubah
dan menjadi umat perjanjian. Dan kita cakap apa? Oh, it's okay. Saya boleh jadi orang India, saya orang Chinese. Kalau tinggal di Malaysia, tidak ada beberapa keistimewaan. Tapi saya anak Tuhan. Saya tidak mau lawan, saya tidak mau membenci orang-orang lain. Saya tidak mau melihat bahawa tidak adil loh. Tidak adil. Pegang payung, bilang, tidak adil loh. Tidak adil ke orang semua. Pegang payung. Tidak adil loh, tidak adil. Bukanlah itu payung. Aku di bawah perjanjian Tuhan. Ya, it's okay. It's okay. Kami terima apa yang seadanya. Kerana Tuhan kami lebih besar daripada rencana mata kami itu. Sebab itu Tuhan tidak jawab Yosua bilang, kau di pihak mana? Aku di pihak mana? BN kah, PH kah? Aduh. Kalau di Amerika, saya ni Demokrat kah, Republican? Which one? Donald Trump kah, Kamala Harris? Mana saya mau pilih siapa? Tak adalah begitu, saudara. Itu pola pemikiran yang tak betul. Dan kita akan selama-lamanya, presiden mana, perdana menteri mana, kita akan hidup membenci dan tak syok dan begitu. Kenapa? Karena kau lupa kamu anak Tuhan. Kau lupa kamu adalah warisan rohani daripada Tuhan. Apapun yang ditiadakan oleh manusia, Bapakmu di surga tidak akan tak lupakan kamu. Tahu saudara? Sebab itu Yesus cakap dengan dalam ajaran dia di bukit itu. Sermon on the Mount itu kan. Yesus khotbah di bukit itu. Dia cakap, tengok bunga-bunga bakung ini. Tengok bunga bakung ini semua. Dia bilang, Salomo berdandan lebih baik daripada semua bunga bakung. Apa? Salomo You tahu kan Salomo 1 tahun dia punya pendapatan berapa? Pajak orang beri dia cukai saja 200 million US dollar. Dia orang kaya, saudara. Kau fikir dia beli baju di pasar malam kah? Tapi Yesus cakap, bunga bakung ini didandani lebih hebat dari Salomo. Wow. Why? Salomo pergi butik mana, saudara? Saya fikir dia tidak pergi butik lah. Dia minta itu bos Giorgio Armani datang ke rumah dia. Dia minta bos Lagerfeld, Gucci, masuk istana, buat ukuran. Tak perlu pergi butik. Apa yang dia pakai? Gucci, Lagerfeld, Giorgio Armani, Calvin Klein. Alah, Calvin Klein, okey lah. Tapi Tuhan cakap, kau tengok Salomo? Kau tengok bunga bakung? Dia didandani lebih hebat. Dan dia cakap, kau tengok burung di udara? Mereka tidak memintal, mereka tidak ada lumbung, mereka tidak ada simpanan. Tapi Bapa jaga setiap burung yang jatuh ke tanah, Bapa tahu. Dia bilang begini, apalagi kamu, haleluya, yang bersungut-sungut. Aku setiap bulan pergi ke Kamdar saja. Kenapa korang ketawa? Kamdar itu buatan Malaysia, bah. Saya pergi ke Kamdar. Saya hanya pergi ke pasar malam saja. Saya beli baju cap kapak, saudara. Cap serabut kelapa, saudara. Cap apa? Cap ikan 3 kepala. Apa tu? It's okay. You pakai yang murah-murah. Bukan apa yang di luar itu. Tapi siapa kamu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Bukan kekangan ekonomi sebuah negara. Bukan ketidakadilan kerana kamu marga ini, kerana kamu suku ini. Itu biasa di mana-mana pun. Tapi siapa saya dalam Tuhan? Saya hidup aman loh, saudara. Saya hidup aman. Tidak mau marah-marah. Aku diberkati. Amin. Bukan sekadar bilang, aku diberkati. Kadang-kadanglah aku diberkati. Aku diberkati. Amin, saudara. Kita mesti angkat lagu ini dalam gaya dangdut, saudaraku. Baru semua orang boleh menari. Aku diberkati. Aku dilimpahi. Set, jangan kau ketawa di sana.
Dia pikir, Tuhan macam mana tu? Itu irama dangdut untuk lagu ini. Boleh, Ba? Nanti boleh kan? Bisa dong. So, siapa mesti tukar dulu? Negara mesti tukar dulu? No, kita mesti tukar dulu. Kenapa Tuhan tidak akan tukar itu musuh? Kasih mati mereka. Kasih roboh itu tembok. No, Tuhan bilang. Kau tukar dulu. Itu yang Tuhan buat. Kamu adalah umat perjanjian. Saya akhir dengan ayat yang ini, saudara. Yang ini, ayat 10. Sementara berkemah di Gilgal, ini ayat yang sama sambungan ya. Orang Israel itu merayakan Paskah pada hari yang ke-14 bulan itu. Pada waktu petang di dataran Yeriko. Ingat Paskah. Ada 2 perkara yang Tuhan suruh mereka buat sebelum mereka serang musuh mereka. Ada 2 kebenaran yang umat Kristian di sini mesti tahu sebelum mereka menukar sesuatu. Di negara mereka ada yang kau tak boleh tukar. Sorry, kita boleh tukar. Saya boleh tukar. Apa yang Tuhan suruh buat? 1, mengerti kamu adalah umat perjanjian. Kamu di bawah payung, jangan hanya sekadar pegang payung. Kedua, mereka merayakan Paskah. Saudara, wow, inilah kemenangan kita. Paskah yang dirayakan oleh orang Israel buat pertama kali bila Fir'aun bilang, boleh keluar, jadi abdi. 430 tahun jadi abdi. Kau tahu kan, kalau you abdi seumur hidup, turun-temurun, generasi ke generasi abdi. Your sense of self-confidence, keyakinan diri di dasar laut, saudara. Kau tidak yakini diri kamu sendiri. Tapi satu malam selepas 430 tahun, gaji mereka dipotong, tahu? Mereka tak dibayar. Mereka diperah untuk bekerja keras. Mereka dikongkong oleh Firaun. Tapi satu malam, ketika mereka makan Paskah bersama. Paskah itu adalah gambaran seekor domba yang mati untuk keluarga itu. Darah domba itu diambil, disapu di dalam di tiang-tiang pintu. Gambaran bahwa malaikat maut tidak boleh tembus rumah itu kerana ada darah yang berseru. Ada darah domba yang berseru. Rumah ini sudah ditebus. Keluarga ini sudah ditebus. Wow. Malaikat maut semua masuk. Oh, no. Next house. Oh, ada darah. Oh, tidak ada darah. Malaikat maut masuk. Anak sulung dia bunuh. Ketika kita ambil perjamuan kudus, kita ambil roti, kita pecah, kita bilang, inilah tubuhku yang dipecahkan, darahku yang dicurahkan. Yesus berkata, ambil, makan dan minumlah. Kita menjadi umat perjanjian seperti orang yang tinggal di dalam di belakang pintu yang ditutupi dengan darah perlindungan, supaya ketika semua makhluk yang jahat dan juga malaikat maut mau tembus dan bunuh, ada suara darah anak domba yang berteriak. Seperti yang dikatakan dalam buku Ibrani, darah anak domba berteriak lebih lantang daripada darah Habel, saudara. Darah Habel, kenapa? Darah Habel dia dibunuh oleh abangnya sendiri. Dia dibunuh. Mungkin darahnya berteriak, tidak adil, pembunuh. Puji Tuhan, kita ada Alkitab bilang, darah Yesus berteriak lebih lantang daripada darah Habel. Darah Yesus berteriak, sudah ditebus. Bapa sudah ditebus. Kamulah orang-orang itu. Kamu tidak ngerti kebenaran warisan rohanimu. Kamu akan bersungut, marah. Kamu mau orang lain berubah. Tapi ketika mereka mengerti, kami umat perjanjian, sudah disunat. Sini, kami sekarang sudah masuk dalam perjanjian darah dengan anaknya Yesus. Kamu hidup luar biasa tahu.
kamu akan berhenti cemburu. Tak cukup uang, orang lain bilang, Tuhan, aku percaya Kau taruh aku di negara ini, Kau taruh aku di negeri ini Tuhan. Kau pasti jaga aku. Aku hanya menyembah-Mu Tuhan. Wow, saudara, itu warisan rohani kita. Bila kau keluar dari gedung ini, masuk di jalan-jalan, banyak yang buruk yang akan dilemparkan kepada saudara. But it's okay. Sama bah kalau negara lain, sama bah di tempat lain, di kota lain, di company lain, sama. Tapi aku adalah anak Tuhan. Amin saudara. Aku adalah anak Tuhan. Aku sudah di dalam perjanjian Tuhan. Aku di bawah payung perlindungan Tuhan. Pasti kau diberkati. Lebih dahsyat, lebih aman kamu. Amin saudara. Inilah warisan jemaat IPCC yang sudah dengar firman Tuhan pada pagi hari ini. Tepuk tangan bagi Tuhan Yesus yang dahsyat.